Tēnā. Hoi anō rā e te iwi, e 20 ngā toi moko Māori e hoki mai ana i Parī ki te wā kāinga nei. Neke atu i te 200 tau aua tūpuna e takoto ana i roto i ngā whare pupuri taonga o Wīwī. Tōiri ana ngā tangi o te ngākau i tēnei whare nui i Wīwī. Kua rite ngā taonga puiaki Māori ki te hoki mai ki te wā kāinga. Ko tēnei he, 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 he mahi wairua. Ko te wairua kei te whakapā mai ki a mātou i haere mai mai Aotearoa ki te tiki ēnei o ngā mātua tīpuna ki te whakahoki. Nō reira he, he, he rā whakahirahira tēnei. I mua i te poroporoaki ka hikina te tapu i roto i tēnei whare taonga, hei muru i ngā hara o mua, hei hohou anō hoki te rongomau ki waenganui i ngā iwi e toru, Māori, Pākehā me Wīwī. Kei te mōhio ahau, kei te mōhio mātou he aha i pērā ai te haritanga mai o ēnei o ngā tūpuna ki konei. Hāunga ko wērā, wērā o ngā rā, i tēnei rā, kua whakahokia mai ngā toi moko, koirā te mea kei te koa. Hei whakamānawa i tēnei kaupapa nui, i whakatūria he whakakitenga ki te whare taonga hei mātakitaki mā te marea, neke atu i te 300 tāngata i tae mai. Kua 200 tau ēnei taonga e puritia ana i ngā whare taonga, whare wānanga hoki o konei. E rima tau te whakahokinga mai, e kōrerotia ana, e whakaritea ana hoki. Hei te Rāpare, tau mai ai ngā toi moko Māori ki te wā kāinga nei. Aroha Mane, Te Karere.